Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kukomkhulu lwe-SABC Auckland Park eRhawutini nazeziphambili. Ngabombi mgodini abangekho mthethweni abahlanu abahlangulwe kumgodi waseStilfontein eMntla-Ntshona. And I found some people cycling as well, and I gave it a try and I said, let me start cycling and see what happens in my diabetes journey. Namhlanje lusuku lokuqaphela isifo seswekile kwihlabathi. Kukho izimemelelo zokuba ashenxe kwisikhundla sakhe umongameli weSAFA uDanny Jordan de kudlule lilifu limnyama liphezu kwakhe. Botani Mzikantuna namhlanje livunyiwe idinga siniphakela indaba ngolwimi lwenkobe singaphosanga amaseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Ngabombi mgodini abangekho mthethweni abahlanu abahlangulwe kumgodi waseStilfontein eMntla-Ntshona abazamazama abancedwe ngabahlali abangama-50 abazinikele njengamavolontiya ukubahlangula nebekubonakala ukuba abanamandla okuphuma emathunjini omhlaba babuyele ngaphezulu. Abahlali basebenzise intambo ukuhlangula abazamazama ekubekwa ukuba abanamandla wokuzizela kuba bebengatyi bengenawo namanzi. Abahlali baqikelela ukuba ngozamazama abamalunga ne-4,500 abasesemathunjini omhlaba kweli. I think the issue of abandoned and derelict mine sites is a bit of a complex issue because the legislation that is governing the performance of the mining industry in this instance, has been evolving over time. Up to 1980, the mining companies did not have a responsibility of making financial provision to ensure that when they stop mining operations, the rehabilitation work that takes place. Obviously, some of them are dehydrated. There's also dead bodies. And we also want to make it clear that we've been saying this for 4 weeks, that they have said people are getting dehydrated. Kuqikelelwa ukuba imigodi engasetyenziswayo kwele 6,000 nto leyo yenza ukuba kube lula ukuba ozamazama badakase. Umphathi weofisi yobungameli uKhumbuzo Ntshavheni izolo uthe akukho ncedo abazokulifumana kurhulumente abazamazama ngelithi iintshukumo zabo zezolwaphulo-mthetho baza kuqakula bavalele ukuthi cakatha kwabo phezu komhlaba. Amapolisa ephondo laseMpuma Koloni akhangela abantwana abane abaphakathi kweminyaka 4 nesixhenxe nabalahleke kwilali yaseMadamini ngaphandle kwaKwaBhaca. Usapho lakwaSiganga luthi ababantwana bagqityelwe ukubonwa ngecawa emini bedlala phandle. Intatheli elijelo uNkululeko ulandela elinqaku. Inkosi kakhulu siza kuwe sikulusapho lakwaSiganga kwilali yaseMadamini engaphansi kwedolophu yakwaBhaca kumasipala kwaziwa ngokuba Mzimvubu local municipality ngaphansi kweAlfred Nzo. Imeko ke ebuhlungu noko esakhwanqise usapho lakwaSiganga ngakumbi nabahlali balapha kule ilali esikuyo ngoku yaziwa ngoba kuseMadamini. Abantwana bane abathe balahleka ngosuku lwangolwela ngecawa emine emaqanda. Umntana omncinci kubo uneminyaka 4 kuzothi umntana omdala kubo beminyaka 7 kuphela kanti ababini abangamawele baneminyaka nje 5 kuphela. Bonke uthi abagcikela bedlala ngaphandle abazabona namhlanje. Kodwa ke ndethetha ke nomama wabantwana ungumama wamawele amabini aleminyaka 5. Mhlawumbe mama kwenzeke intoni nkukhu? Sijikeleze ilali yonke hayi singababoni baphume nabanye abantu belala basikhangelisa singabafumani abantwana kude kuyobethu 9 oko sikhangela sibese sizama ufonela amapolisa sathu siswam hayi uya ngeenyawo pha police station uyaziyela ayofika phayana afike ayibeke ingxaki eza ke amapolisa azofika ngo-12 ebusuku afika abuze bakwenzekeni sabachazela abeke ngokuna athi azozosincedisa ekseni ukukhangela abantwana ngoba kusebusuku emizini akuzokwazi ukuvula. So afika ngosuku landelayo? Afika ngosuku landelayo kwasekuseni. Afika sakhangela ilali yonke kwaphuma nabantu belali nabo bancedisa sakhangela
afika ehamba izinja zakugamba zotshona nazo ehlathini bajikeleza konke bangafumani into. Lusapho ke lapha kwaSiganga luyicacisa imeko kuba kwenzeke intoni basiva njani abantwana bakafumane namhlanje becela kuba noba ngubani mhlawumbe wazi ukuba baphi na nokwazi ukubabona kuba baphi bafumaneke. Manibile kuwe e-studio. Namhlanje lusuku lokuqaphela isifo seswekile kwihlabathi. Iphulo laminyaka le elijolise ekufundiseni nasekuxhobiseni abantu ngesi sifo. Isifo seswekile senzeka xa umzimba uneswekile eninzi egazini okanye iglucose kuxa ipancreas ingavelisi insulin yaneleyo. We've made some strides. Namhlanje usekela mphathiswa wezempilo uGqirha Joe Phaahla ngokubambisene nomphathiswa wezempilo kwiphondo iGauteng uNomantu Nkomo Ralihuku bakhokhele umsitho okaphela usuku lwesifo seswekile kwihlabathi eHammanskraal eTshwane. Kanti indedebe yaseLimpopo iphila nesifo seswekile ithi kuzigcina isempilweni nokusebenzisa ubuchwepheshe kumncedile kumelana nale meko. Uthi ukulawula esi sifo enye yezinto ezibalulekileyo nazenzayo kukuzivocavoca. You're seeing people, people living with type 1 diabetes, exercising and all of the type of sports they're doing. And I found some people cycling as well. And I gave it a try and I said, let me start cycling and see what happens in my diabetes journey. And the good part is that I decreased my insulin, so my medication, I decreased my medication. I kept my glucose levels sort of not 100% in order, but it brings it down, whereas my HbA1c readings, so it's a 3-month average reading, came down quite a lot. Ngokutsho kombutho wezempilo kwihlabathi ba-830 million abantu abanesifo seswekile kwihlabathi. Uninzi lwabo baphila kumazwe anemivuzo isezantsi okanye iphakathi. Kwalapha ezindabeni akhona namaqabantshintshi ezehlabathi kodwa kuqala masithume umntwana evenkileni. Sinamkele kwakhona sikwabulela ngokusiboleka indlebe. Usabukele indaba kwijelo iSABC1 zisiza ngqo kukomkhulu leSABC kwanyama ipheli kuphela izinyo lendoda eAuckland Park eGauteng. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona ezindaba kwijelo leYouTube nakuSABC Plus ngokuthi SABC indaba zesiXhosa. Siyacela kuba xa ubukele ucofe ulike, sikwabongoza kanjalo kuba ukamcofa usubscribe wenze njalo. Masiphinde sithi krwaqo kwinqaku lethu elitshotshe entlanga lemva kwemini. Ngabombi mgodini abangekho mthethweni abahlanu abahlangulwe kumgodi waseStilfontein eMntla-Ntshona abazamazama bancedwe ngabahlali abangama-50 abazinikele njengamavolontiya ukubahlangula nebekubonakala ukuba abanamandla okuphuma emathunjini omhlaba babuyele ngaphezulu. Isebe lezempilo livakalise inxalabo ngokwanda kwezinga lokungakhuli kwabantwana kweli, into echaphazela ukuphuhla kwabo nasezikolweni. Ukunqaphela komntwana kuqala isakhulelwe unina nasebuntwaneni bakhe ngenxa yokungondleki. Uqubisana nale meko kule veki kubanjwe ingqungquthela engokusiphula nengcambu ngakhuli kwabantwana phantsi komongo othi Courageous Action to End Stunting. Iyaqala le ngqungquthela namhlanje eBoksburg eKuruleni. Kule meko igqubayo yokutshabalala kwabantwana ngenxa yokutya okutyhefekileyo, ingxaki yokungondleki kwentsana ibekwe esithatheni. Oku nanjengoko ingxaki ekhoyo kungakhuli kwabantwana. Stunting is a very serious issue in South Africa. In fact, it is more than a nutrition issue. It is a social justice and economic justice issue. We have over 1.5 million children in South Africa who are affected by this very serious condition of stunting. Stunting is a condition in which young children are too short for their age. Uninzi lwengxaki zokunqaphela kwabantwana zenzeka kwintsuku zabo eziliwaka zokuqala zokudla amazimba ukuqala isibelekweni. Omnye unozala okhe wajamelana nalomngeni uthi nenenene waqala esamkhulelwe omnye wabantwana bakhe. With my clinic checkups,
they would normally tell me that I was going to get a low birth weight child because now the child was too tiny, hence I wasn't eating and the medication was making me more sick. Ikakhulu ngabantwana abaphuma kumakhaya athwaxwa linxele likakhethekile ababa sesichengeni semeko yokunqaphela. Of stunting is poverty. And sadly, it's also the same demographic of children who we see who are being impacted and dying from the recent food poisoning cases, because those children from poor families and their families with the rising food prices and exorbitant food prices really look for the place where they can buy food at the cheapest price. We call upon all sectors of the society to join hands with government in order to scale up interventions, because there are many contributing factors including food security, poverty, hunger and access to basic services. Uhulumende uthemba ukukusiphula nengcambu kungakhuli nokungondleki kwabantwana ngo-2030 phansi kwenkqubo yesondlo nophuhliso lwentsana ngakumbi kwindawo ezibhuqwa indlala. Ngoku masithithi igxada kumaqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi siziqale kwizikhukhula zaseMalaga eSpain. Umlambo iBenamagosa ngaphantsi komasipala waseMalaga ukhukhulise iimoto emva kwezandyondyo zemvula ezidale umbhodamo wobutyobo kumzantsi mpuma waseSpain. Odula-dula phakathi kweMadrid neMalaga bamisiwe, ukanti izangoma zezulu ziqikelela ezinye izichotho eValencia. Distrito Federal, Sandro Avelar. Rwaqu eBrazil ozibonele ngawenyama uthi ubone indoda imphakamisela isandla ngaphambi kokuphosa isiqhushumbisi kwinkundla ephakamileyo yaseBrazil nesishiye umntu omnye ewelele kwelayisemkhulu engayolelanga. Uthi xa ndijonga emva ndibone umlilo nomsi kweqiqapho onogada elo phoswe into kumfanekiso oqingqiweyo wezobulungisa. Qakatha qelele kwelengcuncu eMeligo. IBitcoin iqabele kwi-90,000 yedollars zaseMelika okokuqala ukususela oko yathi yangena kwiimalike zezimali. IBitcoin ibonakalisa ukudloba ngaphambi kolawulo lukaDonald Trump lwetyeli lwesibini. The Bitcoin is going to the moon, as we say, it's going to the moon. I want America to be the nation that leads the way, and that's what's going to happen. All right. Gentlemen, welcome. Kansikweli ngqokoqo abaSamaria abalungileyo bathandathu bangenele uqeqesho lokulungiselela ixesha leziyunguma zeKrisimesi. This year, there are a lot of not very nice things going on in the world, and I think people are looking for Father Christmas to bring them a little bit of joy. UFather Christmas oqeqeshekileyo uyazifunda iincwadi zabantwana angabuzi kubo ukuba bafuna ntoni ngeKrisimesi. Qongqololo. Merry Christmas to all. Umbutho wesisa iHollywood Foundation ubambe iphulo lebambelela Business Awards ngokuxhaswa lisebe lophuhliso loqoqosho lwaseGauteng neminye imibutho ukukhuthaza amaphupha wosomashishini ngolwazi, izixhobo nenkxaso-mali. Osomashishini abangaphaya kwama200 babeyinxalenye yenkqubo yebambelela Business Awards yombutho wesisa iHollywood Foundation nebandakanya imisitho yokwabelana ngolwazi, ukutendalazisa ngamashishini ukuze afumane inkxaso-mali kunye namawonga. Osomashishini abangama20 bathi wejize ngesixa sesigidi serandi, abali17 baxhamla i40,000 rand ngamnye. Ophumelele kwindawo yesithathu wafumana i70,000 rand, lo gama obekwe sibini efumene i100,000 rand ze onqenqeze phambili wamka ne130,000 rand. What we normally do, we take our indigenous medicinal plants, which are superfoods, the very same things that our gogo bethu basifundisa on and everything, and then we turn them into edibles.
kambe ke isiqheba seHollywood Foundation sibalule ukuzijula ijacu nasekubambisaneni namanye amaziko neminye imibutho ezisa inguqu ekuhlaleni efana neBlack Coffee Foundation. Siyazi ukuthi isimo somnotho simile kepha ngeke size sime kahle siphumelele ngaphandle kwamabhizinisi amancane. Sithi kuwona as ifoundation siyanibona, siyan-acknowledge nanka ama-awards amabambelela business awards lapho esisuke ni-participate khona nithole i-funding ezokwazi ukuthi isize amabhizinisi enu aqhubeke phambili. It's those businesses that will shape this country because first you improve your life. You improve your family's life, you improve your community life, which is what we're trying to do, and then you may improve your country. Lombutho wesisa uza kuthi qolo nokuqaqambisa amanyathelo wabasaze ngobuso elizweni kumashishini ukuqobisana nentswelangqesho nokuqala imingeni yemo yenhlalo mbombozone zaseMzantsi Afrika. Ukanti ke udlulisa umyalezo othi kulutsha bambelelani kumaphupha wenu. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eGauteng. Emva kokubanjwa kukamongameli weSAFA uDanny Jordan izolo kukho izimemelelo zokuba akhe athi kubucala kwisikhundla sakhe de kudlule elilifu lijinga phezu kwegama lakhe. Ukuhlalutya lo mba siqhagamshelana ngobuxhaka-xhaka bale mihla nomakhwekhwetha wentatheli yezemidlalo nomhlalutyi wezemidlalo eSABC uMonwabisi Jimlongo eDesikeni eMpuma Koloni. Sithathu masikwamkele ezindabeni ingaba ukubanjwa nokuvela enkundleni kukaMnumzana Jordan kukodwa nje akurhuqelela udakeni igama leSAFA. Masibulele sibambe ngasibini sisibulisele nakuwe msasazi ngokuqinisekileyo into yokuba ukubanjwa koyena muntu ophezulu kwibhola ekhatywayo eMzantsi Afrika lichaphaza elimi elo nokuba mhlawumbi abanye bethu bazawuthi akakafunyaniswa elityala ukuba mhlawumbi bekuyiwa ngam bekunokujongwa into yokuba linobuzaza kangakanani na elityala okanye lamatyala ajongene nawo njengengqonye okanye njengentloko yebhola ekhatywayo eMzantsi Afrika. Bekufanele ke ngoku kwayizolo uthe yena xa iphuma enkundleni yamatyala athi okwangoku njengoba kusenziwa uphando makhe ndithi kubucala kwenzela into yokuba zonke izinto zizahamba ngolonina kodwa xa uyikhangela nje le meko kudala wena ithukutukuza into yokuba bukhona ubuqhwemesha athi awamenza uMnumzana uJordan kuba uyakhumbula into yokuba kukho ingxelo eyayifakwe ngoyesapha ingqonyela yeSAFA uDennis Mama yakhona nenye ingxelo eyayifakwe ngoyelibambela ngqonyela leSAFA game kwena kodwa zonke ezo zipeso azizange zandele ndawo kodwa namhlanje simbonile izolo evela esithi mu kwinkundla zamatyala ngenxa yobuqhwemesha. Monwayi ngaphandle kwenkxaso ayifumana kwi-NEC yeSAFA iFIFA ayinako ukumnyanzela kuba athi kubucala. Okokuqala bekufanele into yokuba kwabona abantu abakwi-NEC yeSAFA ukuba bebeyithanda ibhola ekhatywayo yoMzantsi Afrika bewuthanda umbutho lo webhola ekhatywayo yoMzantsi Afrika bezithanda nabo bekufanele uba bahleli bathi make athi kubucala ukwenzela into yokuba izinto zizohanjiswa ngendlela kwaye iCAF nokuya kwiFIFA nazo kufanele ziphefumle zithi ibhola ekhatywayo yoMzantsi Afrika ayikwazi into yokuba ikhokele okanye iphathwe ngumntu okunechaphaza kuye khawuke uthi kubucala ukwenzela into yoba athi akuqubunjelwa amatyala kwakuthiwa unetyala okanye kuthiwa akanatyala abuyiselwe esikhundleni sakhe. Okwangoku ke njengekasuki kukho nabantu abamxhasayo kwesasigqeba sabo seSAFA loo nto izama ubonakalisa into yokuba laa nto ethethwayo okanye ezinto kudala zithethwa ethi abantu bangena phaya kwesasigqeba seSAFA bephethe okanye befunjathiswa into yokuba mabahambisane naye nabani na osezitanjeni ngelo xesha ke. Sithathu ingalo yomthetho ithatha ixesha elide ukwenza ubulungisa. Ingaba iSAFA ingakunyamezela ukungcoliswa kwegama layo ngokukhokhelwa ngumuntu oquqa ezinkundleni? Oko kuxhomekeka into yokuba ingaba mhlawumbi abantu esinabo phaa kwiSAFA ngabantu abanezazela eziphilayo kusini na. Ukuba mhlawumbi izazela zabo zafa kudala abazubona nto etyhulu kwinto yokuba umongameli wombutho angene phuma kwinkundla zamatyala kuba uba kungenjalo bese kufanele uba ngoku sekuhlelwe intlanganiso kwayizolo kuthiwe ngenxa ke ngokuba
igama lombutho uluhuqele uludakeni. Sicela ke uthi ngucala ukwenzela into yokuba sikuphumze zonke izinto uphando luhambe ngendlela. Ingakumbi njengoba kuthiwa wakhona namanye amatyala aza kongezwa kulabe siwafe izolo enkundleni. Sibamba ngazo zibini Monwayi. Lowo intatheli nomhlalutyi wezemidlalo SABC uMonwabisi Jimlongo sithetha naye esedesikeni. Ukanti abantu baphefumle kwisitsholo zokubandakanyeka kukamongameli weSAFA kurhwaphilizo nokukhululwa ngebheli kwikhasi lethu leWhatsApp. Kuyo yonke lento kubanjwa kwalotata sidlalelwa nje ibali likaMabonakude sibethwa ngemfi iphindiwe kufunwa sibone into oba noNgxowankulu bayabanjwa yikho ke lonto sade savuleka amehlo nathi siyayazi into oba iintolongo zeli zifanele impula zikaLijaca. Ngcono uthembe ilitye noba uthembe umuntu. Aba bantu babonyulwe ngokuthenjwa babekwe kwezahlalo ziphezulu. Ngoku umuntu othi asofika phaa kulaa ndawo athembekele kuyo enze unothanda. Bakwizikhundla eziphezulu barhola ngcono intshwenka yemali kodwa aboneli imali abayirholayo bafuna more. Uyabona nje into ethinta imali ngempela baqinisini mabethi imali impando yesono. Uyabona nje umuntu engicabanga ukuthi uhola kakhulu kangaka akufanele ngabe wenza njengoJordan. So nje ngiyafisa mina umthetho uthathe indawo yawo ngendlela kuyiyona. Ayethusi eyoba kukho urhwaphilizo phaa kula ofisi kaSAFA. Ngase ke kuphandwe kuphandisiswe futhi abafunyenwe banetyala bagwetywe bathinjele into zabo zexabiso. Hey, sasezami suke ndayindindi noko oJordan bengabantu abathembekayo sidinga besingafunda lokho. Ingathi ke ngalikhawulisa lityala kuzocaca kuzobonakala ubana ingaba nyhani yabandakanyeka kusini na. Ibuhlungu kakhulu into yabantu abaphetheyo nabasemagunyeni uhlobo abarhwaphiliza ngalo. Andiyazi uba yintoni le ibangela into yobana babe kanti bayarhwaphiliza ngoba ininzi kakhulu imali abayirholayo. Wow, akunzima ezweni. Urhwaphiliza kwabantu abaphezulu. Loo nto ayipheli le nto iyayisanda. Namhlanje ngulo, ngomso ngulo. Into endiyikhala Akukho nkangi idubula ingethi into zakuthi sithi xa kuloo ndawo kanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Hlangabezana noogxa bethu ngecala emva kwentsimbi yesihlanu beniphakela indaba ngolwimi lweSiswati. De kube lilixelizayo kamnandi into zakuthi.